samadöhö fötö. Taroma li da'e ma tuho da'e, faudu ia na ta'osisi'ö ba daroma li Lowalangi ba ayati si 26. Faigi sabata ba ayati si 26. Imane mege, "Ya'o Yehowa zamadöhö fötö." Ini janji Tuhan. "Ya'o Yehowa zamadöhö fötö." Amanu'ula li Yehowa andre, ifa'ema ba ndraono Gizera'eli, me so ira ba Mara. Sambua banua nema sambua nahia, töinia Mara. Me mofanö ndraono Gizera'eli otarai danö Miserai, la'ötö na si suku iŵa'ö mege, awai da'ö, mowaŵa ira tölu hari ba danö si mate suni. Di padang gurun Sur. Mowaŵa ira lö idanö. Me no mowaŵa ira lö idanö tölu hari, ofeta ira ba banua sotöi Mara. So idanö ba da'ö, tapi afeta. Ayo kita bayangkan, hewisa kesulitan nifaondragö ndraono Gizera'eli ba ginötö da'ö. Omasi dödöra tölu hari, ba ofeta ira ba danö si so idanö, lö hadöi idanö. Anofulagu khöda. Na jemaat da'ö boto galu zohadapi si mate, hadia zalua? Iraono Gizera'eli ba ginötö da'ö, ba ginötö lö hadöi idanö, falukha nasa ira idanö safeto, ba hadia nifaluara, mukökökökö. Gala-gala mengalami kesulitan. Tapi so zi kökökökö, ba so zi aoha. Hadia zalua me mo'ao Moze khö Lowalangi? I'ombakha'ö ba ayat si 25. Jadi, Musa berseru-seru kepada Tuhan, dan Tuhan menunjukkan kepadanya sepotong kayu. Faigi Bapak Ibu. Na so ita ba gabula dödö, so ita ba wa'ato sasa dödö, lö mukökökökö ita, hadia nifaluara, fe'ao khö Zo'aya. Hadia zalua, i'ombakha'ö khöda, i'oroma'ö khöda So'aya, si tobali tolo-toloda. Tuhan menunjukkan kepadanya sepotong kayu. Hai mai geura. Moso Moze, i'ombakha'ö mege, Musa melemparkan kayu itu ke dalam air, lalu air itu menjadi manis. Niha, na so ia ba kesulitan, lö irara ia kökökökö, lö irara ia wanahiga niha ba'ö, ba me no manö lirö ia wanahiga Lowalangi. Hadia nifaluania, ayo khö Zo'aya, faigi, jalan keluar pasti terbuka. He na mana-mana niha sulit, sulit, sulit. Tapi justru kesulitan Tuhan ubah menjadi jalan keluar. Amin. Amin. Ta'ila nifotöi Rajawali, Pak. Dadi ba danö, ba danö niha da. Lafoeloa ba dödö moyo. Kalau Rajawali itu tenga moyo. Moyo elang. Rajawali da'e, fofo sebua, anau sibai gafi, bahkan kadang icapai fa'aurö mete gafinia. Hezo ihaogö nahania Rajawali? Ba dete gara salau. Nasa so hili, ba so gara yaŵa ba dete hili, di atas gunung batu yang tinggi. Ta'ila hadia, tamane hadia lalania we'amöi yaŵa ba hili salawa? Melalui badai. Angi sabölö, angi sabe'e. Jadi, ba ginötö so angi sabe'e, muhogo Rajawali, möi ia miyaŵa ba naha sabölö alawönia. Na so kesulitan, na so gabula dödö, so tantangan föna, harus imane samati, kesempatan khöda, möido ba zalawa. Ya. Amin. Oi, tamane kesulitan dödö, solohe ya'ita mito ba naraka. Tenga. Ifezaŵa me taroma Lowalangi. Na lö pernah terjadi kesulitan. Lö, tarasoi hewisa wa'abölö So'aya ba Lowalangi. Coba belajar, ita na so kesulitan. Böi mukö. He na fatö dödöda, lau fatö dödöda. Mu'ao ita khö So'aya. Tamane khö So'aya, So'aya mamati dödö ba daroma li-Mu. Melalui kesulitan andre, ö'oroma'ö khögu nahia sabölö sökhi. Ira ama ina talifusö ni'omasi'ö. Eu ni'oroma'ö Yehowa no mege, me no labe'e ba idanö safeto tobali arömi. Awasi ba danga Zo'aya ternyata. Wo'uba safeto tobali arömi. Awasi ba danga Zo'aya. Belajar mempercayai Tuhan. Aoha sibai ba danga Zo'aya wamali'ö masalah tobali kesempatan. Tobali kesempatan. Na buah khö Zo'aya. Mangawuli khöda. Omasi ita mo'ao khönia ba malöu. Andrö wa itörö tödögu ndra ibu-ibu no mege. Biasanya ndra ibu-ibu ada lebih aktif moroi khö ndra bapak-bapak. Atau ndra ibu mege lö si möi föna ba nono. Ai, kala itu fokus. Harus tabe gitu kan. Ae föna Zo'aya. Ah, ha föna Zo'aya. He lö awai tamane ibu lau baru sekolah da'ö si mane. Wih, usi da'ö, wih, hao angera itu. Hana, na bölö mangera-ngera dari ibu-ibu, ada makan ibu. Tola benar ada ibu bapak-bapak. Lö salahnya. Paling namanya takil. Ya, ya. Ba na lö hadia buhö ndra ibu-ibu, hadia zalua kira-kira. Abua itu dah, abua masalah. Jadi na ira bapak-bapak, ada di dalam ibu, menurut lo udah masalah sih baik. Lo, bahkan na menurut lo udah kumane mulah-mulah. Benar kan? Kan kita profesor tahu. Na ba na ya'ita ira alawe, lö ya'o buhö, la? Hadia zalua khöda. Ejo tabe pitada. Karena mai kele ni angeraigö. Ao föna Zo'aya. Kao khöu. Faigi Moze. Ikao khöu, möi obrasi Zo'aya. Mu'ao ia. Irege idanö safe'o. Tobali idanö sa. Itu. Omasi do seu bahas tobali idanö. Memang tobali ami idanö safe'o no mege. Imane, ba da'ö ibe gamakhoitania. Ibe gamakhoitania Lowalangi, hadia? Janji benar. Imane ba ayat si 26. Jika kamu sungguh-sungguh mendengar suara Tuhan Allah dan melakukan apa yang benar di matanya, dan memasang telinganya kepada perintah-perintahnya, dan tetap mengikuti segala ketetapannya. Mana wae? Ayo, balik ke mana? Na ö'oigö dödöu ba mondrondrongo li Lowalangi, iho, ma'oigö tödö. Tenga asala larou. Ta'oigö dödöda. Iŵa'ö khöda, na ö'oigö dödöu ba mondrondrongo li Lowalangi Yehowa. Na ö'oigö dödöu. Tenga asala larou. Na öfalua zatulö famaigini. Jadi, na no ta'oigö dödöda ba mondrondrongo, biasanya na no ta'oigö dödöda, na no dödöda ba mondrondrongo. Awena tafalua. Zi sökhi, satulö moloi famaigi Zo'aya. Kedua, dan memasang telingamu kepada perintah-perintah. Mana dia lagi? Labayani moroi yaŵa mendengar suara Tuhan. Hadia gitu nasa memasang telinga. Oh, ternyata moguna göi dalinga andre, asese tabe'e ba mondrondrongo taroma. Böi asese fondrondrongo berita-berita, ma kabar-kabar si lö mendukung pertumbuhan iman. Ada kabar si lö mendukung pertumbuhan iman. Ila ba. Bawa lofo, lagi rite keluarga. Fondrondrongo. Sama ngiwa mana banget. Nongrongo böi. Ba alua zi heusa böi. Si lö pernah irai tara, rongo ba si lö irai tara, so ira. Na ba pribadi bukan lu fondrondrongo. Hana? Ifeta. U'oigö dödögu, hai iŵa'ö taroma li Lowalangi. Oh, dalam kesulitan ada jalan keluar. Iŵa'ö, be'e dalinga. Wa mondrondrongo nifakhoi Zo'aya. Dan tetap mengikuti segala ketetapan. Tetap mengikuti. Ada gimana? Tenga sakali tafalua zomasi Lowalangi. Terus menerus. Sandrohu fa'auri. Ta'oigö dödö ba zomasi Zo'aya. Imane janji Tuhan, "Maka Aku tidak akan menimpakan kepadamu penyakit mana pun yang telah Kutimpakan kepada orang Mesir." Lö ufalua khöu wökhö wabah si no ufalua ba danö Misri. Ternyata tidak ada wökhö wabah si no ba danö Misri. Safurianya saya mate nono sia. Lö ufalua khöu. Hana, sebab Aku Tuhanlah yang menyembuhkan engkau. Börö me Ya'o Yehowa samalökhö fökhö. Umane-mane dödögu me ubasu-basu daroma li. Na i'o'ö niha gamakhoita Lowalangi, sindruhunia lö mofökhö-fökhö ita Lowalangi. Atulö manö. Coba. Lö moroko, lö ma, lö famai, tenga fanörö-nörö manö. Ilau mana secara, mofökhö-fökhö manö. So iza mumane khöda. Ibu, tolong ibu moroko ibu. Kan ilmu suranya kata. Wah, itu dah lari. Ni wah beda mana orang dioroko. Sama dioroko itu pom bensin. Ya, no smoking. Ini pola roko pada aku jika ada pom bensin. Ba daroma li halö. Maoso ndra'o umane khö niha. Oiwa ba zura 2 Korinto. Hadia lö aboto ba dödöu ba botomö andrö omo Lowalangi? Wa Eheha Lowalangi zi ya'aga tödömi. Iŵa'ö, "Bapa, apa bale? Mana ige ya? Masu-masu di roko mane." Fai. Ta'ila nifotöi moroko mawura. Sama kiko kesehatan. Nah, lihat di mana nih, Bang, mau ke gue, nah, namanya perhatian. Ibu, na moroko mawura, ibu, justru makin sehat. Hanya di barang dan ya, silakan kalau tak cerita baik kebaktian. Ya, lalu faktor kau ke wabah. Nah, oh, gak mau kau itu. So, apa-apa, sama, tenga bo kalau masih itu pendeta. Lalu yang hebat. Ya, ya, no terikat. Ya, ibu, no terikat ndra'o dengan minuman keras. No terikat ndra'o dengan rokok. Mungkin saja, saja mau mudah-mudahan hari saya. No terikat dengan narkoba. Mana tadi kemana? Nah, tadi kemana? Kan udah pernah cucu dia nih. Sudah tuh, narkoba. Kan udah pernah ikut tuh ya nih. Pernah apa? Haniha si no tefeso, ai khö Yesu, Yesu, ai. So zi terikat pada, betul-betul. Ai ila khö sami, oh, fana no betul-betulnya, möi miyaŵa, möi misi. Ada lo hera ita, na bagi kue menang. Lö mufa'ema zo boto berarti. Terus, sana, ini saya, lö mufa'ema. Lö mufa'ema. Mururu-ruru barati se. Hana, to pada-pada no wa, möi yaŵa, möi tou, möi yaŵa, möi tou. Tulo, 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 tulo. Ada di bawah situ lah ya, ya, anaknya. Lain tahan ini. Oh, mas. Tahu, mas. Sami gula, mas. Oh, ada mas. Laya dana mofökhö hanya zi sara. Hai tada tada, ini fanga Yesu ba wemangare, makanan kami yang secukupnya. Mangan cukup. Tenga ia memang manga-manga. Manga bözi satu, manga bözi dua, manga bözi tölu, bözi dua, bözi lima, bözi enam. Mama itu sana. Alasannya mofökhö mangan. Bakha ba dödögu fa'ana, ba fa'olualu. Ya, kalau ami di luar, masu-masu man. Beliau, udah, Padahal börö manga, manga, manga. Ih, tahu nggak, so masih rumah tangga bagaimana? Masuk kami doang. Nah, ila kesan ini, teman. Ibaratnya mau mana-mana lama nih. Kalau dia mau tes so, korban itu ada. Ayo, apa mana ini? Ambil pisau, rasa. Sura gamelo ba zuma. Kan termasuk sura gamelo. Imane halö no sube ba fala. Böi wa ambil pisau, taruh di lehermu. Jika besar nafsu, taman zaman, oh, tasu di sura gamelo. Jadi, atau dia mau pakai baru tulu-tulu na. Hewisa ita mangeheta ya'ita ba wamakaona lö takuasai da'a. Harus takuasai da'a. Coba ada pengendalian diri. Ta'ogi sama semua lagi, oke, kata memang. Kan masalah waktu kami. Yehowa sama. Baik, si mana? Ibu, lö salah kasih dari mulai. Betul, lö salah kasih dari mulai. Tapi kaki kok bisa. Baik, wah, ya, sudah lö salah kasih dari mulai. Wahania. Oi, kadang orang Israel kan harus selesai dalam semua. Pada ba melo merasa tangan dah, di Yesus, pakai barata dah. Saya nama kau ya kan? Yuk, itu di bawah, makanya harus selesai dan marah. Ewa Yesus, tenga si Omar Morbero, sama nai, nih. Si Omar Morbero, si kalau Bapak Beni Hade, sama nai, nih. Kayak dia ada yang kalau gaga, tahu nai, nih. Konteksnya seperti itu. Tenga dalam nama Yesus. Lö salah kasih dari Morbero. Mana apa nih, Pak? Ada tuh. Salah-salah tafsir kadang-kadang warga jemaat. Mana mau masuk baru melihat. Lawan lo, ini dua Yesus. Lö salah kasih dari Morbero. Tenga ada keluar dari Yesus. Oke. Bapak Yesus, makan kami yang sejuk. Tahu, so, sudah, ira matua, oh, lah. Jadi kita bapak, menurut HP. Lama na to, no, no, na no to bapak, makan no, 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 ini bahannya aja sama. Hanya aja sama. So, nasa, memakai-pakai headset kan. Ya, so, apa tuh kelas sekarang? Akso piso. Kan lö awal tuh dananya ada masuk pada diri. Ayo, nanya, "Hei, Yesus, no, pada sofa ke rumah. Ayo, pada dari nama." Imane khö Yesu, "Bahkan asal cok." Cok ya, Pak, cok. sambung nasa. Ai tuku mu'ötö-ötö ya khöma. Tajago. Kesehatan yang penting. Wah, kesehatan ini berkat kedua setelah keselamatan. Fa'auri nosoda ni. Ba kedua huo-huo kesehatan. He so gana'a, he so gefe sebua. Na lö sehat. Na tenang memang. Coba mai gefe noa. Lö wela. Yang gefe. Kesehatan. Tajago kesehatan. Tapi na mofökhö, na mo dewa pada mana. No ta'o'ö zomasi Lowalangi. Tarorogö botoda. Ta'o'ö zomasi Lowalangi. Iŵa'ö khöda janji Tuhan, "Aku yang menyembuhkan engkau." Seandainya gölö ita fökhö. Luma-lumania ba zi mane yaono. Uko'o zi mate, teu toho. Sebenarnya kan lö sehat ba botoda na möi ita ba toho. Teu toho, musino nasa. Kan lö sehat. Kan lö sehat untuk, lö cocok untuk kesehatan. Tapi kan tenga bodo dan möi do bande, mane möi do mandi hujan. Nah, kan halö. Harus lako'o zi mane. Gölö no teu, apa na apa bahas mane. Ba na tiba-tiba mohihi do mena'o, ada kesalahan, teu, berlakulah ini. Tuhan yang menyembuhkan. Nah, memang hero gigi na lolo tinto ko bosna, lö perlu. Na mofökhö ita. Börö wa tenga nisengajaida wofökhöda. Berlaku. Tuhan yang menyembuhkan. Hana, no iŵa'ö, tafaigi bakha ba zura Petrus. Abokai sabata mana. Sara Petero pasal 2 ayat 24. Oleh bilur-bilurnya kamu telah sembuh. Ba zo'onia wa no dökö. Ana zi no pernah gana fökhö sesak, tapi berani moroko ya, ada yang mau gue. Ya, orang pernah sesak. Memang saya SMP, kena asma. Apa anu-anu zi asma barani? Ha, ere bisa dödönia itu, ma'ifu so, ma'ifu zalawa ini. Kamu ya ban orang mena. Asma dah, saya. Sebenarnya juga asma. Wana arara, muyau galis. El asma. Oh, ada sama gerung. Ternyata ada warisan. Odrita. Odritania. Kakegu berta tuagu, mau bahasa hari, fökhö asma. Jadi odrita asmanya mau ini khögu. Khögu turun. Lah, hanya jauh masih. Nah, anak-anak ini khögu jauh masih. Dafö. Ba boto ba dödö ba, ba so Yesu dödö. Tetap wangada döhöra. Döhöra, döhöra. Lö omasi dotori ba wa'aurigu nifotöi odrita mökhö asma. Osu ma zo'ane. Döhöra, ba lö pernah kamu. Bahkan uko'o zi mate saya manus. Usi tohi. Awai mijatagi ahe, lebih biasa ba nöri. Tapi lö pernah sesak. Oh, no bani hane dokter. Ini awal sudah ya. Tapi dari sesak. Tuhan sama. Na so dödö ba boto ada, lö ada so ba boto. Coba tafarisi. Börö hadia kira-kira? Börö hadia kira-kira ba boto? Na irono da mena. Börö hadia ba hasil semua fökhö ba boto? Sabata, sabata DBD. Hadia börö kira-kira? Te talafoya mangajaja. Iya kan? Coba tajago bi kesehatan. Padahal no masih gini-gini. Bisa menjaja. Ya, ayo no sama gini-gini, bisa tahu ya. Cuma ini bawa ada sana kasih terus, saya no mengerti saya. Ada ke mela-mela mana so. So kita nenek-nenek di lalu. Bala apa mau ke bawah, mau ke bawah, mau ke bawah. Maka pada de, maka nana nih dulu, di batu kan lima kali 20. So cuma 20, tapi mau lebih balas. Pernah di ngomong susu. So. Kadang-kadang, hana bisa dihanggui dalam hati. Bisa segala jago kesehatan. Dan tahu guna uji ibadah untuk kesehatan. Abu beliau, abu bala. Ini mana doa, sudah betul. Oh, kenapa? Dia orang mana mereka? Dari Adam. So, orang ni lagu. Ada di Ronia, so kacang pilus daun. Nyala mati, gaja beo, beo pilus. Di Ronia. Kayak so wasih apa orang. Coba yang mencoba umum dan coba. Nah, saya. Ira ibu-ibu, mana kalau kurang mana? Tinggal ada nomor. Itu ada. Sama. Ada sama baik beli dromi. Kan lucu. So, pele kan manu, lebih baik tibo. Eso ibe yang mama. Apa yang mama? Kita pakai apa? Yo, Indomie ABC. Hana tenga kan difoto mukhul dana. Mukhul dana, foto dana. Ihalö mege makanan yang bergizi, ya ma. Ihalö gefe, i'öli zura resmi kesehatan. Ifuli isofu, hana nonogu. So ba gotalua si mane. Böi mi'amawa sa'ae. Böi mi'amawa. Ba hewisa lö bai moguna ge. Fatalö manö dania na wöli fiwo. Moguna ona. Ba na abö fa'oya, ögili banyo sawuyu. Faruka ita bakha ba gabolo. Öbe lada, öbe nasio. Tenga be Ajinomoto, lö sehat ba moguna Ajinomoto. Bai ulo ba iku, iko puti ba iku. Ita ya wakau. Be bakha ba lalai na minögu. Ija, toboa-boboa auri bakha. Sehat daripada tahalö zi lö baga, ta'öli zi lö baga. Ama ina, ya janji Tuhan. I'otarai ya taro'ö kesehatan. Na so zi tola zomöfö, andrö bakha Zo'aya. Ba na so zi lö sofökhö, böi andrö wökhö. Mane khö Zo'aya, So'aya, böi manö khögu kesehatan. Ena'ö lö tebulö ndra'o wangosumani ya'ugö. Kerinduan ita satua, mangawuli sa ita satua ita Lowalangi. Masih tanah maso. Amin, Bapak Ibu. Na cuma saya mati. Tadi kan masih tanah maso dalam kondisi sehat. Ia dapat taruh kesehatan. Ba berlaku khöda janji Tuhan. Yehowa samanöhö böhöda. Heŵa'ae ita falukha ita böhö, ba so Yehowa si tola mamanöhö ita. Na ta'oigö dödö, wolo'ö somasi.